Dalam hati. Hari ini aku mered lagi. Oh, ini mah kemana? Wat nih padang kemana sih? Ujuk busrak sial dangkalan banget itu bocah. Gua begawe di sini macul, enak-enakan kekili di situ itu dia. Et suwe pet tuh. Buset, enak-enakan dia gua begawe dia di sini. Eh, Dan, Apa sih, Tak? Lu gua capek-capek begawe, macul lu tebang di sini. Lihat ngasuh bentaran apa? Bentaran-bentaran mata lu somplak. Lu ketahuan gua ngoret dari tadi. Lah siapa suruh lu ngoret be dari tadi? Buset, pakai siapa suruh? Ntar kalau Haji Petot datang lu. Ah, tenang be, lu mah dia mah lagi sibuk ngurusin warung ya no. Suwe banget lu. Udah duduk duduk dulu duduk, kita tonggo dulu apa sih dulu. Mau diomelin ini kita? Wah, tenang gue yang tanggung jawab lu mah, tenang tenang be di sini sama gua. Be, awas lu ya, bener lu ntar kalau Haji Petot datang. Iya tenang be, ntar gue yang jawab, lu yang nanggung. Buset leh, enak di luar enak di gua tuh. Lah enak bagaimana sih, apaan gue yang jawab? Lu yang nanggung, orang apa-apa kan sama adil kan. Wah, adil dari mana ntar dipecat ke gua? Eh, rewel buat ah orang lagi enak kilik-kilik kuping ge. Segala kilik kuping lagi, ntar itu mau urusan belakang ntar gawe dulu. Oh, bener bener bener. Alah, alah. Gua ngapain ini? Wah, pakai nanya begawe tuh ngapain gitu? Udah bang pisang tuh, suruh diangkutin tuh. At gede banget mana bagaimana nariknya sih gua. Gua ya lah dibopong, tenaga lu tenaga asu kayak tempe. Wah, iya dah. Gua mau ngoret di sini nih. Ya udah lu situ gua ngan ke depan dulu dah. Keras banget ini. Tak bantuin apa tak? Ini keras banget. Nah, sih udah. Makan apa sih udang? Eh, ngapa sih kita? Makan tuh tatu. Makan telur bebek tadi gua habis dulu. What? Lu mau telur tembuhuk kali ini lu mau makan. Eh, tamu tadi kan lu ge makan separuh. Wah, tuh bau banget. Eh, sorry apa? Udah itu buruan-buruan. Ah, dia aja datang. Bantuin apa tuh? Eh, kalau buan tuh urusan lu itu mah, gua mau ngoret. Ah, Kan jeneng susah gua. udah sore. Blok lu ah. Suh, tuh kentutin gua. Tolongin gua dang, buset lu lagu apa sih dang? Dang, dang, tolongin. Lu ngapain di situ, Tak? Aduh dang, lu lagu apa sih dang? Bukan dibantuin malah nyelopak di situ. Eh, dah. Dang, dang, buset dang. Lu ngapain sih teh jenis nyelopak di sini atuh? Lu PA, aduh. Buat lagi. Aduh dang, aduh ini teh tolongin gua dang. Aduh, orang tangan gue ini. Ini gue jadi gue ini apa ini? Orang kata bantuin harus dibantuin. Het, nyelap pakai gantian lu mah. Eh, tuh burung apa digigit semua cantang gua. Om begat tuh gua. Tuh, kan. Buru, buru, buru. Kalah. Kalau gue nyangkut, kalau gue nyangkut. Eh, ini pal nyangkut lagi. Ya Allah. Buset banget. Kata gue apa udah mau maghrib nih begawe gue kan ada gue nyelap lah. Baliknya kita ah. Tuh kan kata gue dari tadi balik, gua balik sekarang mana gua harus punya duit, harus punya beras, bini gue cemberut bae murut. Ya elah diemplangin we. Mau belum makan gue lapar banget ah. Udah makan mau gampang di rumah gua. Banyak lauk nasi. Banyak bener. Benar udah lu ke rumah gua ya. Lah iya tuh gua ke rumah lu dah. Kalau bener udah pacul-pacul no. Mana? Mana kakinya ini? Head dia. Buset punya teman orang semenggah banget. No pacul no. Alah. Bener banget. Buruan buruan buruan. Mau gua lapar, nyelak mulu. Het deh bini saban hari kalau laki pulang gawe rumahnya merengut, we, merengut. Orang sudah kopi atau di sini apa kayak suguhin? Lah Coba itu apa yang udah seduh, Bang? Mereka abang udah seduh. Kan abang nggak seduh 2000 perak udah seminggu. Belum ngasih lagi. Nah, ini baru gua namanya pulang kuli orang kasih makan. Lah makan apa? Beras kayak orang belum. Abang beras kemarin nih udah habis udah seminggu yang lalu. Buset gua beli beras banyak begitu sampai dihabisin. Banyak dari mana, Bang? Coba selenter. Gua sembarangan banget bini, seberas liter sedikit. Coba kalau lu hitung, kelar sehari gua bayar sama kamu. Emang saya udah bilang, Bang, beras liter segitu. Kayak sebulan cuma lu udah itu beras. Ya kali be lu PA. Lah kalau saya bayar, abang goblok. Ah, udah apa jadi begini teh ngomel teh ngomel. Lalu bagaimana saya orang mau ngomel, Bang? Kalau beras orang goblok. Udah sono ke dapur, seduhin apa ke gua? Lah apa yang mau diseduh? Kebagian udah sudah apa kayak teteh basi atau gua mau bagian di sini. Ada mulu yang sisa kemarin mah 3 bulan. Eh, ngomong mulu. Ngomong mulu jadi bini teh gua mah. Orang pendidikannya belabar pisan tuh bini emang. Ngapain gua jadi bini gue? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lu Dang. Sini, sini, duduk, duduk, duduk. Eh, rumahnya muka lu kusut amat tak? Ah, iya bini gua no ngomel-ngomel berisik banget ah. Lah, ngomel apa sih emangnya? Biasa namanya urusan rumah tangga. Udah makan lo? Eh, belum, makanya gua kemari. Tadi kan sore lu nawarin gua makan. Iya, nih bini gua lagi di dapur no. Tet, ngapain masak besar rumah ini? Wah, lu mah tenang-tenang Eh, weh. kenyang rumahnya karena mau minum malam. Jair doyan kan lu, Jair? Kan jair. Banyak durinya. Lah iya. Yang kalau keringnya sampai cengap-cengap. Dah Lah itu. doyan lu mah. Eh, doyan lu ya. Lah doyan, belum udah goreng kering mah. Sedap banget. Gila. Lah itu nggak sih dan cengar-cengir we rumahnya. Lah bagaimana orang cengar-cengir, gua girang banget ditawarin makan sini, rumahnya enak. Enggak tuh bener. Tapi lele doyan lu lele. Lele yang ada patil yang kalau di lumpur goyang-goyang bunyi. Iya, itu yang ada kumisnya. Lah doyan itu kayak gua mah. Buset, doyan juga lu. Tapi Ya. kalau dibikinin pecelnya enak senang mah. Oresan. Ciput doyan lu ciput. Ciput. Lah iya. Yang ada di sawah. Lah emang itu. Yang kalau dimakannya Buset, lah orang lagi. kan kalau itu mah Or doyan? lah doyan itu. Buset, doyan juga. Kalau disambelin mah enak banget itu gitu tuh. Orang disangka ya. Yuyu, yuyu doyan. Yuyu yang jalannya miring, Lah orang ke tengah ini dia mah. yang lubangnya di pinggir kanan. Itu. Tet, kalau itu mah Or doyan lu? goyang banget itu kayak gua. Eh, orang disangka. Tapi kalau dikuningin mah enak bener itu. Masih doyan juga ini ya. Apa ya? Ulah kadut? Ulah kadut. Iya. Buset, lu nawarin makan dari ikan lele, sayur ciput tapi ulah kadut. Lu sebenarnya jadi orang sih nawarin gua makan ini. Lah jadi, lah itu lu doyan orang ulah kadut. Ulah kadut. Lah iya. Kat kalau lebaran mah doyan dah gua dah. Buset, orang sangka. Lah daripada gua lapar, gua mau kalau lapar. Dia awaknya berarti bakalan sama gua. Waduh. Doyan tuh boy lu ya. Nah, daripada gua lapar, Udah gua manggilin bini gua dulu tuh ya. Ya buru aja. Neng, Neng. Udah belum masaknya itu? Lah, apa yang udah masak? Apaan tadi kayak saya ngomong orang punya beras, orang punya duit buat beli berasnya, buat beli lauk. Ngomong, laki kami jangan suka dipercaya. Ini mau orang gablok pikiran, tahuan dari sore ini mau ngomong baik orang punya beras. Jadi segala nawarin orang makan kayak yang gablok duit gue itu. Alah dasar laki-laki jahanam. Ya dah, kalau mana mau jadi bini gua ngomel-ngomel. Lu dari sore nawarin gua makan, ngagul, segala macam ditawarin ke gua. Bagaimana tuh? Coba lu disuguhin nenek-nenek ngomel. Bini gua dang. Mana bini lu kayak nenek-nenek begitu. Lu kayak orang demen sama bini lu. Ujung lah udah dang, lu ngomel lagi. Alah, laki-laki jahanam. Eh.